Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira." Yang terhormat dan kami muliakan Bapak Imam Desa. Yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, serta hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Pada kesempatan ini, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, kemane mukki sipada nappitotoreng siruntu-runtu maddeppu-deppungeng ri onrongnge dalam rangka peringatan Maulid yang merupakan syiar agama, mammagi-magi natopada mala bokong nawedding ipake tuo, nato makkacio okko Nabitta, mammagi-magi nato salama lino ahera, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawat tamaneng, engka tu seddi tanra mappoji lao ri ale malebbi'na Nabitta, insyaallah. Sidang jamaah maulid yang kena masih Puang Allah Ta'ala, de'na gaga pada-pada apalangeng idi to engke hadiri maikuti maulid e. Magai nasaba purai paham makkeda iyako mammauli tauwe de gaga rampe banna ampe-ampe kedona Nabitta. Namo sebenarnya to koki bolorondangnge, to tudang-tudang, takkongke Pak Imam Desa rampe-rampe ro ampe kedona Nabitta, mammauliki tu asenna. De tu namakkeda engka pettello yaseng mammauli. Saya berapa malam ini di Kabupaten Wajo, mega masigi degaga tello. Kutanai panitiai makkeda ka mande ga tello, nasa mancaji beppa maneng, Ustaz. Jaji matoi mauli e. Nasaba iyaro intinna mauli e sebenarnya adalah dakwah. Dakwah itu syiar. Ketika orang sudah berbicara dakwah, itu sudah perintah Allah. Aga pi kira-kira meli assakkareng mauli e. Mala wita ko engka tu mammoli, namo mega tello ko diga ustaz e, de tu najaji. Itu. Ha, tapi makkoni jero ko de icaccani agagai, isappareng laleng, nayaseng masalah. Maka je naseng jairita ustaz mallaga tello tau adakku, "Hei, macenne ka mammaulu de nangka uruntu to mallaga tello." Maka di mana engka adakku, "Iye, makkeda-keda mi atau." Ko ka bendoro ero siruntu tau ero. Kalau makkuero ka makkuero, Ustaz. De nallaga tau apa iwi tena cappu isena bura de ka jampangi burai. Ini penting. Apalagi sini tu moto malebbi kengka dari kotolona tudang-tudang, yengkalingi paccarame tu lima deceng ini, teppu siasana Nabitta na to massalawasi, itu luar biasa, Pak. Iya. Aga apalangetta idi engke hadiri. Nasaba sebenarnya ciddi tu appoji maraja, narekko engka to napoji tuli-tuling iyaro ampe kedona Nabitta. Ini. Na iya ko mappojini okko Nabitta, aga naseng Nabitta, "Man ahya sunnati." Nigi, nigi, nigi to patuoi sunnahku, faqad ahabbani. Napojika tau iya tu. "Wa man ahabbani," nigi-nigi pojika naseng Nabitta, "kana ma'i fil jannah," sibawa kattama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Ini luar biasa. Namo salawat mi batta poleangi wenniwi. Masagi cedde angkatna itu salawat e. Begitu hebatnya salawat, Puang Allah Ta'ala sendiri massalawa okko Nabitta, nappa napparentang okko atanna. Coba buka Al-Quran itu. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala nennia malaika'na massalawa ko Nabitta, begitu hebatnya Rasulullah. Nappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu, hai sininna to mateppe'e, sallu, assalawako." Nennia mappassalama okko ale malebbi'na Nabitta. Ini penting. Jadi nangnge denre aya'e upolakki e, tambahami e. Pabbura ladde tu i aya'e nangnge. Iya ko engka tau cia matinro matanna, to? Cia matinro matanna. Tapi utanaiki jolo. Magi na de nami matinro. Iyaro jolo pakkutana. Apa engka tau pole bolae, Pak, berapa tahun yang lalu, maka lengka ko bolae makkatenni, makkatenni WA kuah, adaku, mesi ai jappi kapangi. Wi, makkutunga kasi, ka magaki, naseng, mika ji beraka-beraka ki, Ustaz. Mabbaju dinis pa engka makaile, kaka magaki, kedede matinro matakku. Oroane, Pak, tengnga-tengnga umuru ni. Kadaka detoga naidi rekeng manengi waramparanna bali bolae. Kade detoga seddi upikkiriki, Ustaz, iyaro makkeda inna te nawa-nawai detoga aga. Cami tu me matinro. Lawi tete matanna semmu bau ita labui. Turikku mabbabbole sisse-sisse makkeda, "Pura ka libu, pura ka tudang ina cia matinro." Dan itu sudah berlangsung 3 bulan lebih. Deni matinro matanna. Nah, jadi makkedaka, "Aga natu pale ugorekki?" Kede pekko yasa maka de wissengngi makkeda agi burangi tau ku cia matinro matanna. Iya mua biasa mega tau makkutana, makkeda, "Aga ibaca na to moto mattahajju?" Tu sia aga ibaca na to matinro. Makkeda, "Ka de ji, ka de gawi seppa aku tu," makkeda, "De pokokna, tabarakaki me bawang, agi-agi." Iya, mane ko makkedaki agi-agi, taroni. Yamba agi-agi ni. Iye, bacanni. Nalani wena madde, lettu makkukue dega informasi. Ditu garo natinro terru. Iye. Naiyakia sikomoro to magguru, to magguru, engkani runtu insyaallah. Iye nanangi ayatna. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nappa yasseppungeng ko pala limata tangan kanan. Baru diusapkan pada mata. Nah, mukoro? Pikkatellu. Namo tania idi, ya ko engka tau cia matinro matanna umpamanya lakkaitta. Apa itu ko cia matinro matanna lakkai, idi napacco tu bene, makkotoro sebalikna. Paccaga paja giling puleng. Idi na pemanya beneta cia matinro matanna. Makke, ijappi-jappi ka jolo ji, maka ki caji matinro matai, tanai jolo, magi memangi. Iya ko makkeda cia tomi, ha, bacanni ro, innallah. Iya mi ko makkeda, pura siji bali bole, man liu tu jero. Ai. Kai dige buranganna itu, iya pa nai burai itu, cocok mo itu, yalle atto pa to. Pabburana. Iya. Kenapa mesti diusapkan pada tangan, Bapak yang hadir, tabe? Iya tu ko to, pura baca-bacaki, nappa usapkan pada tangan itu sebenarnya engka barakka kue. Itu. Ina tu yang pengko to pura mallo doang. Fas'alullah. Makkedai Nabitta lalenna siddi kitta yaseng Mukhtarul Ahadits. Iye. Narekko mellau doakko ri Puang Allah Ta'ala, fas'aluhu bi butuni akuffikum. Pangalo yase pala limatta ko mellau doakki. Wala tas'aluhu bi zuhuriha, aja mupabboko makui. Amin. Ha, napa makkeda Nabitta, "Summa la yarudduha hatta yamsahu biha wujuhakum." Makkeda Nabitta, Aja mupalisui duae pale limatta, gangka muassapuanno ko tappata ko puraki melo doang. Ini hadis. Dan ini derajat hadis ini hasan. Nasaba mega sahabat riwayatkangi, Bapak Ibu yang hadir, maka hadis ini hukumnya apa? Derajatnya menjadi hasan. Betul? Makanya iya mamalakeng, iya ko tu pura melo doang, iya sapuangi ko tappae. Magai? Fa innallaha ja'ilun fiha barakah. Sitongeng-tongenna engka barakka nataro ko Puang Allah Ta'ala. Makkototu ko tomai matinro. Iya ko tomai matinro, ibacani qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Nappa iya seppungang, saya baca dalam satu buku, etika Rasulullah, ketika mau tidur, baca tiga qul, tiupkan pada tangan, usapkan pada seluruh badan. Begitulah Rasulullah. Iya. Kalau ada yang sampai berdoa, habis berdoa terus begini saja, itu namanya tangan kembali kosong. Iya. Jadi jangan sampai katanya tangan kita ini kembali kosong. Makanya usapkan pada muka. Kenapa? Fa innallaha ja'ilun fiha barakah. Ada berkah di sini. Malah gurutta waktu ku massikola ko pesantren, iya ko pura nassapuang ko tappana, nakatenni-katenni uttuna, nappa nabaca salawat. Pabbura peddi uttu. Fa iya wita mega to lasanna iya. Peddi uttu e. Terutama ku uleng maulu itu. Apa mi tamega tello nala. Nah, coba. Ya, jadi sekedar tambahan insya Allah. Ya. Tapi dengan catatan, jadi yako purani yassapuang ko matatta makkoronangnge denre, aja nataccurita. Ah, tu massikkiri'na. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iyanaro sikkiri makanja ipake matinro iyaro, la ilaha illallah. Yalai pengantar tidur. Iya. Magani yala pengantar tidur? Jangan coba-coba apa, naik mobil kalau tidak pernah belajar naik mobil. Jangan coba-coba bawa sepeda kalau tidak pernah belajar naik sepeda. Jangan coba-coba mati kalau tidak pernah belajar mati. Di mana belajar mati? Ini tadi. Ya ko tomena matinro tolliuna, aja nagai puada kecuali la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Minimal satu kali, Bapak Ibu. Iya ko de tulle baca ke 100, iya, 33, de tulle 33, mo siddimi, cisemua. Tapi ingat, jadikan lafaz la ilaha illallah, walaupun satu kali, itu yang terakhir dalam ucapannya baru tidur. Magai asa makkeda Nabitta, "Man kana akhiru kalamihi," siapa yang akhir kalamnya la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamai suruga insyaallah. Itu dipastikan. Jadi pabbiasa memang aleta, na nigi-nigi to pabbiasa alena baca la ilaha illallah ri wettu melo na matinro, berarti to magguru mate iya tu. Sehingga apa yang terjadi, insya Allah, iya ko engka to turi malai sarai na memang matinro na baca la ilaha sebagai pengantar tidur, de na mate ko de na pura na puada la ilaha illallah. Mo de gaga tuntungi. Naiya ro yakkitaureng idi, iya ko to mate pallawangeng, Pak. Ih, malumo ko ki bolata engka tu tuntung-tuntung kadi, madang kasi pamadangi, la ilaha illallah. Ko engka mitaki, ko de gaga. Ina tania pammasena Puangnge, jangan harap Bapak Ibu yang hadir. Sedangkan dituntun orang, ketika tidak ada rahmat, tak bisa. Nah, inilah pentingnya. Ini berkah yang luar biasa. Ko to liu aja na to maccurita. Iya. Wih, nappi ajaji laporan pagi sampai malam. Napoda maneng lakkena ero sininna kajadiangnge, mappammula ele lettu wenni. Yapo ya syukur ka beneku apa turi matinro pulai, de na mette, Pak. Iye, de na curita. Apa turi matinro pulai. Iye. Tette siddi pi to lettu bolae, pole ka Bone dua malam yang lalu, tiba di rumah 12.30. Tadi malam jam 12 dari Wajo. Iya. Jadi ini seni contoh mikir. Ah, selanjutnya, kembali ke persoalan. Jadi, amo iya mi salawai batta pole lisu dan masih banyak berkah yang lain. Iya ko engka to malai sara turi massalawa. Insya Allah mabela balaku tu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, ayat e. "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." De napanonnoi paccalana Puang Allah Ta'ala koro siddi onrong narekko engka kokkoro Muhammad. Persoalannya Nabitta makkukkue degagani. Pekkoni carana? Untuk menghadirkan itu perbanyak baca selawat. Iya, ko engka to terima selawat, padani tu laona ko engka Nabitta, insya Allah. Dengan selawat ini. "Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Makkeda te Puang Allah Ta'ala, de nanonno paccallangi siddi kampong, narekko engka pada manengi toba ri Puang Allah Ta'ala. Dua ise'na ero ayat e. Ya, massalawa sibawa astagfirullah. Iya. Ini ayat, insya Allah. Barakka'na salawat luar biasa. Iya. Jadi, ko wedding ero salawat, Bapak Ibu yang hadir, sebagai bukti bahwa saya ini cinta, apa itu ko isengnge cinta, de napaja pau. Iya nengka janda curi-curita, duda ada muaya, engka harapan itu. Iya, cocok metto aga kak janda itu jatah untuk duda. Cocok mettoi. Iya nengka kallolo turi rampe cewek, ai engka harapan itu. Iya nengka tau turi rampe bekkuna. Ai. Maladde tu napoji bekkuna, siapa aja nacurita. Makkotoni ro idi, yang segala mappoji ko Nabitta, kega engka bateta popoi Nabitta. Kega engka bateta teppu asenna. Makanya Muhammad itu adalah orang yang paling banyak disebut namanya di dunia ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Saking banyaknya orang berselawat. Iya. Lebih hebat lagi, Bapak Ibu yang hadir, barakka'na salawat e. "Man shalla alayya shalatan." Nigi-nigi tau naseng massalawat lao ri iyya naseng Nabitta. Satu kali, sallallahu asyran. Salawakiki ko Puang Allah Ta'ala 10. "Wa man shalla alayya asyran." Siapa yang berselawat kepadaku 10 kali, sallallahu mi'ah. Salawakiki ko Puang Allah Ta'ala wekka 100. Tabe engka cedde pengalamakku, Bu, de tu namaregaga. Iyaro iya wettukku melo botting, pappura tona botting, Bu. Iya. Iya. Mappammula subuh, turi bosi. Natumena jokka innangnge meki penre, lo wanio. Turi bosi. Maselang manni te yawa. Engka naggora makkeda, "Kegi sura lalanna bottingnge?" Maje nengka sura lalang millau. Aja na. Kede engka je turi bosi ndi ka, insya Allah. Saya ambil air wudhu waktu itu, ingat sekali, ambil air wudhu, terus saya berdiri sholat sunnah dua rakaat sholat hajat. Baru apa? Makkedaka, "E Puang, mammagi-magi nasaba salawakku ke 100 e, nagenna 100, tapalettikeng jolo bosi, nasaba pammaseta." Salawat apa yang saya baca? Salawat munjiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat. Seterusnya. Iya ko maladde angingnge, tabaca iye. Pole kegi angingnge, to mangalokkoro, insya Allah. Iya. Saya baca di salah satu buku, ada seorang ulama besar. Iya, makkappala wai. Iya, makkappala wai. Maladde bombangnge, kedo, terri manenni tau ise'na kappalae. Ada seorang ulama di situ, apa dia baca? Salawat munjiah ini tadi. Begitu sampai 100 kali, langsung tenang iyaro kappalae, barakka'na salawat e, sining tomatoa malebbikkeng ki hadir. Iya. Biasa tu nala paddoa Pu Imang ero. Iya. Apa di situ? Menjauhkan dari bala, mengangkat derajat dan sebagainya. Mega ise'na ero. Seterusnya, jadi niga to massalawa ciceng, 10 salawaki Puang Allah Ta'ala. Iya ko Puang Allah Ta'ala salawakiwi atanna, bettuanna nonno itu pammasena Puangnge lao ri to massalawae. Na iya mana yakkattai pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu. Masaki gangka ko tudang-tudang ko tania pammasena Puangnge. Jangan harap, Pak. Iya. Na iyaro turu melo yakkattai lau pammasena Puangnge. Terutama, tabe, terutama ri wettu melota makkasiwiyang. Iyaro perlu maladde illau, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Ada dosen saya, waktu saya kuliah di Pasca, Profesor Doktor Muin Salim. Apa kata beliau? Nigi-nigi melo malomo makkasiwiyang ri Puang Allah Ta'ala, lakukan ini. Apa itu? Iya naseng ko to millau doang aja gaga jolo tillau, kecuali, "Eh Puang, tamasaika kasi ri lalenna pakkasiwiyakku." Monripi millau itu pangelli oto, pangelli bola. Pekkoni ko mega bola, engka mui pammasena Puangnge, tapi tania si pammase makkasiwiyang. Makanya diminta itu, iyaro jolo yillau, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Iya ko mamase Puang Allah Ta'ala pakkasiwiangnge, makkeda gurutta Profesor Doktor Muin Salim, jangankan salat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan ketika Allah sudah merahmati. Ini penting. Makanya tabe, menerriki tu pusa, engka tau mabela bolana kasi pole masigi'e, tapi de namanyameng nasedding ko tania sempajanna ko masigi'e. Magai? Pammase maneng iyatu. Engka to tau yawanenga na monro masigi'e. De nita masigi'e. De metto nita tepa ko yawanenga monro de nita. Kaga to mita cappina. Bettuanna iyaro onro cawe'na iyaro gagae, de nita babanna masigi'e, aja tapusa, de gagai pammasena Puangnge. Aja tu mappangewang. Magi aja ro, magi aja ro, rajinna jama-jamang, ai, mega mato tau sibuk, jaji mate bere jama'na. Coba, makkedaki macawe bolana iya nampe to lo masigi, engka to macawe bolana, ditu nalo masigi, makarejing, yobbi toi, poda toi, pangajari toi, ai, diaji nami lau, magi, pammasewe digaga. Engka lalo tau raji benena lakkena liwa kuttunna, pammasewe degaga. Aja tapusing. Engka lalo tau anakna raji maneng lo masigi, indo ambo degaga massempajang. Engka to makkoro. Ini. Makanya pentingnya minta rahmat Allah. Nah, insya Allah dengan banyak berselawat. Insya Allah. Ya. Seterusnya sininna tomatoa malebbiking ke hadiri. Bahkan salawat itu menurut Ibnul Qayyim, makkeda itu salawat e dena tattimpa pammasena Puang Allah Ta'ala, tidak terbuka itu rahmat, langitnya rahmat. Ketika kita berdoa, kalau tidak diawali doanya dengan salawat. Makanya ko to melo doang, de nawedding berubah ye. De to nawedding pabbicara ogi. Nomoro siddi, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad." Sibawa, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Ini tidak boleh berubah. Ustaz, salawat ki makanja. Kanja maneng. Bagaimana dengan memakai kata Sayyidina? Ada juga tidak boleh mengatakan kata Sayyidina. Itu. Biasa itu kapal tingkalinga, Pak. Naccengi pakai kata-kata Sayyidina. Engka haddese'na Nabitta. Nabitta sendiri paui, "Ana sayyidu waladi Adam yaumal qiyamah." Iya'na naseng matu, iya'na pangulunna Nabi, ana appona Adam yang pertama kali dibangkitkan nanti di akhirat. Nabitta sendiri paui, "Ana sayyidu waladi Adam." Iya pangulunna ka, yasengnge sayyid pangulunna. Baginda. To, dena manjaba tongenna itu Sayyidina, Pak. Bagus sekali itu Sayyidina Muhammad, Baginda Muhammad, tabe. Iya ko arung yattana puangi, cocok ga, Pak? Cocok to? Iya ko arung yattana puangi, ipakalebbi asenna tena saba onrona memang. Gurutta, panrita. Makkedaki gurutta, ipakalebbi asenna panrita itu ko yobbi makkeda gurutta. Makkero. Iya. Jadi hal ini tidak perlu persoalkan, Bapak Ibu yang hadir. Mau pakai kata Sayyidina, mau tidak, ada hadisnya. Iya. Ya. Seterusnya, Engka to tu salawat malampe, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wedding mato. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wedding mato. Agapi, Allahumma salli wa sallim alaihi, cocok mato. Engka kaminang monco panero, sallallahu ala Muhammad. Itu salawatnya Jibril. Iya ko marejjingi tasedding makkeda, "Wih, mini je labu kesso na de pura lettu salawakku, apa engka metto tau pa tu, tabe." Karena saking nitana nero barakka'na salawat e, tabe. Engka tau samanna rogi ko nellai salawatna bekka 100 esso. Makanya saya ingatkan ki, setelah peringatan Maulid ini, to lisu na matu lo bolata, taniakangngi. Aga ero? Usahakan jangan tinggalkan salawat 100 kali dalam satu hari. Insya Allah. Engka lalo tau uruntu Bapak Ibu yang hadir, tabbekka 1000 salawatna sesso. Maderri tu engka makkeda, "Magi jero makkemoto je bateku massalawa." Biasa ka runtu iya tau pa massikkiri, massalawa ro, lari bilang-pilangi maccurita toi. Tabe, tabe. Ite? Ite? Lari bilang-pilanna. Weke pole sappo, apa ko jitu? Aga nabaca i, Pak. Newaki maccurita lari te bilang-pilanna. Tabe. Sisala tu iko yakkattai tudang-tudangi salawa'e, sibawa iyako de yakkattai. De to wakkeda salai. Makkeda ma, sisala tu ko yakkattai mitu tudang-tudangi yaringi wettu. Seumpamanya, lisuki matu lo bolata. To massempajang witri, nanapaki mai matinro. Purani mawitri, 100, de na metta, mettami mappesabu, pesabu, mettamu. Mettamu itu. Insya Allah. Malah dengan salawat bisa memudahkan urusan. Dengan salawat, Allah memenuhi hajat kita, insya Allah. Salawat, Pak. Mala tabe, siapa tu pura toni tita alena gurutta Buya Ar-Razi. Nappagguruangngi ro. Dan dia ijazahkan itu. Apa itu? Iya ko to melo jokka, melo isalai bolae, meloki palari otoe, meloki pokokna aga melo tapagau, selama napurio Puang Allah Ta'ala, maka pamitlah dulu kepada Rasulullah. Apa itu? "Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah." Insya Allah. Iya ko engka urusatta, meni massu pole bolata, "Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Bismillahi tawakkaltu ala Allah." Jokkani, insya Allah. Meki lo massinga. Lai ko makatenniki bangkung. Engka tau pole singa, de je ne singa ro. Tolomi millau ellinna galung. Degaga mellau. Makkedai anu e, kede idi nallau, Nak. Weh, magi lettu ka kero aga tu kareba, Nak? Lakum panrasaino. Kami kaje millau di nammakku e. Keda cabana tania idi lao na nanre abbu aja ko wajai. Wai. Matto to atikku makenappa muto nanre buaja yassui ko di muajai. Degaga to melo singa mi tau tau apa tapa makussara bacana. Kada kata ni coba-coba paling mamagi-magi na maseki puang e. Tappa makkeda mena cabana tania idi engka na nanre abbu aja ko wajai. Laku na atikku ilalang nappa muto nanre buaja sue. De muajai. Kakappekko ni pale puang, nasai tatajani baja na ko bolata. Alena bawai, Pak. Alhamdulillah. Aga iro? Ah, tabe. Iyatu yasengnge amalang aja na yapperlu apa nappai baca. Tania tu amalang ko yapperlu apa nappai baca. Tuli yalai sara, terutama di anggota majelis taklim, karena saking banyaknya penceramah. Ada to majelis taklim, ya ko engka si ustaz pole, nasellei si sikkiri'na, nasei makanja sie. De'pa nagenna siminggu engka si ustaz, de' nagacco kanja ina sawa. Ui, makanja pa iye, yalai sie. Pekkoni talolonga barakka, na sikkiri'ta ko makkoro, tu tasellei, makkeda gurutta aja je na musellei sikkiri' ma amalanta, tambaiwi. Masya Allah. Ya. Seterusnya sini teman-teman lebih kengke hadiri. Aganna ji Nabitta mi yacciuri. Perlu tu isa. Aganna Nabitta mi yacciuri yang pertama ibadahnya. Bagaimana ibadah Rasulullah? Ibadah Rasulullah itu sampai bengkak kakinya beribadah kepada Allah. Tabe, de'to na mesti di ko meloki maccio ko Nabitta pakkasiwianna, de'to na mesti boro paja tanapa paja. De'. Iyasengnge uswatun hasanah, wedding jaji Nabitta lariwi, idi jokkaki tapi lalenna moyola. Itu sudah uswatun hasanah. Apa iko makkedaki loki pappada-pada Nabitta, oh, tabe jauh dari itu. Pak turing ketuja mau ke turing nasale nami pappada Nabitta, siladdaki saudara. Na de' je nakkeda Puang Allah Ta'ala pappadai, makkedami uswatun hasanah, ikutan yang paling baik bagimu. Iya ki pabbicarogi, yasengnge ikutan, tengkelingi yasengnge bicarogi. Yasengnge ikutan akkacuereng, yasengnge maccoe, wedding jaji Nabitta lariwi, tapi jokka ki idi lalenna moyola, maccoe mokki tu asenna. Iya ko Nabitta massempajang penni patajjang, matekko iye. Matekko Nabitta patajjang sempajanna. To? Matekko, patajjang, iya ko matekko-tekkomi 5 jang, ko lina matekko, 6 janna. Idi. Idi mani siatoro. Hah. Sempajang lima wettu lagi ko to matekko nasai baja pasiambo'na. Tekkoki. Teddu moto massempajang subuh, kedai matekkoki je pura mammusu. Jadi nasai rennani jolo subuh. Sojo to pa subuna. Nabitta. Makanya kiga pada aseng uswatun hasanah. Yasengnge uswatun hasanah, Nabitta massempajang penni patajjang, idi moto 4 menne sempajatta. Dari 4 jam menjadi 4 menit, to makke dua rakanna taala, itu sudah uswatun hasanah. De'na mesti makkeda patajjang Nabitta, patajjang to idi. Sempajang mangaribitta lagi de' nulle pole Nabitta. Kenapa? Demi itu to pada. Walaupun dia juga dasarnya sebagai manusia biasa, tapi engka kelebihan sehingga dikatakan manusia yang luar biasa. Ina udah lima ini. Malampe-lampe mi lagi ayat nabaca te ko mangaribi, mega maddereke sappaja ka iya. Te. Nasemmage se, aka manadi ni sengi rima maka di mangaribi, tu milli sumanre. Maka nalampe ayat e mala ko makkeru kulallahu na. Te. Coba. Nah, selanjutnya sini teman-teman lebih kengke hadiri. Jadi ibadahnya Rasulullah. Seterusnya, bagaimana ibadah Rasulullah? Seterusnya, yaitu Nabitta semua sholat wajibnya di masjid. Tapi apa maksudnya itu? Tolong berjamaah. Nih. Bagaimana dengan perempuan? Perempuan boleh datang sholat berjamaah di masjid, tak ada pelarangan itu. Pura memang naccen Nabitta, ini saya kemana-mana sampaikan jamaah. Ya, 2 malam yang lalu saya jalan jalur ke Bone, saya sampaikan jamaah. Hei, iyaro Nabitta pura memang inapau makkeda idi makkunrai aja na talo masigi e. Makkeda makkunrai magai, keda de na makkampongnge aja na talo. Hei, de ga lampu mabela masigi, malebbi ko koki bolata. Wettuero. Sekalinna makanjani amani kampongnge, makkeda si Nabitta, "La tamna'u nisa'ukum al-masajid." Aja maccangi makkunrai-kunraimmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Apa maksud itu? Datang berjamaah. Ya. Aja itu mabela, saya sering sampaikan jamaah ini, mau bilang hadir. Idi to pole umrah, to pole haji, puraki kena cattello masigi e. Makkeda perempuan tak boleh pergi Masjid Nabawi, tak boleh, tak ada. Iya, Masjidil Haram tak boleh, tak ada. Padahal kalau mau dipikir, Bapak yang hadir, Madinah. De gaga hubunganna umrah sibawa haji ko Madinah, tidak ada. Tengkalinga madecengi. Jamaah umrah tak ke Madinah tak ada masalah. Ina tu namenerri engka to mappasilolongeng makkeda maji nasimpo mana waja ero kedi yampe masimpo na waja ero purai ma umrah ko Mekka madde'ni. Yapa idi meki lo Madinah, tawa duai pakkamajata. Iya ko meloki masimpo gampang ladde ita pura ma umrah adde'ni. Demi ga tolo ko laleta lisu. Kan makkero. Niga urusanna Madinah tu kumre pate. Orang terbang dari Makassar langsung Jeddah. Jeddah langsung masuk Mekah. Seandainya dia tibanya di Mekah, langsung mattawaf, sa'i Safa Marwah, tahallul selesai, mau pulang, boleh. Tak ke Madinah, tak ada masalah. Begitu juga jamaah haji, Pak. Jamaah haji yang simpel itu ada yang sampai 8 hari, Pak. Arua messona ko Mekka madde'ni, Pak. Enneng messona intinya tu haji, enneng messona. Jamaah haji yang terbang dari Indonesia, terus langsung ke Jeddah. Jeddah kalau seandainya dia langsung ke Mekah, dia ambil haji tamattu. Haji tamattu nala. Berarti kalau dia haji tamattu, berumrah dulu baru berhaji. Begitu selesai berumrah, tawaf, sa'i Safa Marwah, tahallul, selesai. Maka kembali ke hotel untuk ganti pakaian. Itu, silai pakaianna. Pas selesai ni umrahna, tinggal menunggu haji, tanggal 8 Zulhijjah, duangngesso melona mallappa tauwe, mappake ihrami pemeng. Nappa mannia, besok pagi menuju Arafah. Untuk apa? Wukuf. Na iyana wukuf e tabe, termasuk rukun haji, bukan wajib haji. Yasengnge rukun haji harus dilakukan, tak boleh diganti oleh orang. Kapan tidak dilakukan, tidak sah hajinya. Tabe, engka anggota maccurita, maccurita tomi. Kadang kanu kurusa sewe macila de ko yubbi ajiwi. Oh, pengaji, aja mubbi aji, Kak. Hi, magai? De upole Arafah. Alakku ina tiaseng haji jujur. Iyana de tapole Arafah, Bu, tabe. De tahaji. Makanya kita kira yang pergi Arafah, Bapak, Bu, ya. Di Arafah itu kenapa banyak ambulans? Tau malasa itu, sininna tau malasa ku rumah sakit, mappammula tau madang, tau melo madising, bawa maneng lo Arafah. Karena kapan tidak hadir di kawasan Arafah, tidak sah hajinya. Ya apa pakkampung itu, iya tapole Mekka sapu, pengaji. Kangka to je tau kasi ya, ko ro mi yobbi aji, nalo Mekka. Ako iya ko melo mi yobbi aji talo Mekka, namo de talo aji, Pak. Ko iya melo takkate mi yobbi aji, iya tassongko aji. Talo kampung na tau asaureng no. Iye. Wingerra ladde. Pertama kali saya diundang ceramah di Masjid Al-Fitrah. Di Rappang, Pak. Mattelepon ni. "Oh, Pung Haji. Iye, iye, ide je perlu macceramah ko Masjid Al-Fitrah, Kak, ba?" Dito macai. Padahal de mo pole Makka wettu ero. Lettu si ka okkoro, iyaro wettu engka bali bolaku maccina satu meja maccecelo macceramah je ustaz si ka ba. Naliwe loppona ero tauwe. Engka macce wettu ero. Wallupe to sia massarubangngi wettu ero. La iya maneng ridondo tama. Engka naya tu ri saliweng dewa jampangi ka. Makkeda iyaro to tama je taddampengi ka pa tanya iya ke ri saliwengnge. Weh, astagfirullah. De napaja wingerang ero. Jadi iyatu, Pak, masaraka ko macceramah ke dega ka ya kama dega mitaki. Ini cerita kejadian betul ini. Senna pura iyaro, okko ni. Maksudta makkeda, "Pung Haji, ko ki jolo boleh lo manre." Tuli makkeda mo karo kengare kaje mato runtukangi. Purani manre, engka mana hamillo moro ape. Kede noro ape to Ustaz Ka'bah, pura noki. Makkeda mani, "Aji niga yoki, Ustaz?" Lakku, "Wai, aruntukan natu." Aka tadampai ka debo pole haji. Itero, Pak, ji makkeda kaya, ko yemoro me takkate yobbi aji talo Mekka mole talau, ye tassongko aji talo kamponna tauwe. Apalagi ko Bone talau siba Sengkang, Puang Aji. Dua tambahanna. Tapi katanya riakkatai, Pak. Kita datang di sana untuk apa? Bukan mau kembali okko tomi tu Indonesia, na Malaysia terkenal hajie. Nabitta lagi berapa kali berhaji, Pak, tabe? Adakah pernah dapat namanya Muhammad, Haji Muhammad? Tak ada. Wi, mu undangenna degaha na liwe' to caina. Tania anu kundi. Beli bolata makkeda. Makkeda patennangi, aga maksudta ki? Purada, purada. 380-na. Haji seperti ini perlu dipertanyakan ini. Kedatangannya di sana untuk apa? Bukan labbaik Allahumma labbaik. Tania iyaro nakkattai ro. Iya. Saya minta maaf, Bapak Ibu. Kembali kepada persoalan. Tania intinna ro melo pulaki sebenarnya makkoi. Ya intinna mi pulaki. Jadi iya ko purani tauwe wukko pokko Arafah, lisuni leppa Musdalifah, liwe' tette 12 nasale Musdalifah, kembali ke Mina melontar, 11, 12, 13, selesai persoalan haji. Mau pulang, tak ada masalah. Pertanyaannya, aga pale lo Madinah? Dua mi akkatta to lo Madinah, lo mala arba'in. Ayaseng arba'in, mabbere jama, bekka 40, de napettu okko masigi Nabitta. Arba'in asenna. Yasengnge arba'in bahasa Arab, 40. 40 kali berjamaah, tak terputus, Anda dapatkan arba'in, bebas neraka. Pekkoni sas program umrahku hanya 5 hari di Madinah, 5 hari Mekah, 2-3 hari pulang pergi. Tabe, kalau Anda 5 hari, de nengka tellai bere jamaata, 5 kali 5, berarti 25 kali berjamaah. Kali 10.000, perbandingannya masjid lain, kecuali Masjid Haram. Sekali salat di Masjid Nabawi di Madinah, itu perbandingannya 10.000 di masjid lain. Berarti ko kali 5 ki, kali 5, 25 kali 10.000, 250.000. Bere jamaata limangngesso mi okkoro, perbandingannya di masjid lain, illal Masjidil Haram, kecuali Masjidil Haram. Makkuero, maneng ko ku yacca makkunrai lo masigi e. Lebih-lebih lagi di Masjid Haram, satu kali salat 100.000. Wah, ina tu yampeng itu megai duina, na makanja pahanna ulang-ulang menre umrah. Nah, itu si ya elo ko pone kedua katellu aressi tauwe. Tuh. Maderri tu kapang engka sappota ko marepani lo umrah. Maderri tu engka kapang sappota ke to macinna toje sappo lao tapi deje ga dui. Sebenarnya itu melo pula makkeda iya silao. Ya, tadi makkeda cawa-cawa tapi si minta maaf ini. Ya. Nah, sekarang mau bilang hadir, intinya apa? Sholat berjamaah. Makkunrai burane boleh datang sholat berjamaah, silakan. Iya. Bahkan majjuma boleh. Kalau ada sampai perempuan datang sholat Jumat, ya, loki majjuma dengan catatan, ayo tolo maddoca. Yasengnge maddoca, maka to bete maccurita ki. Paddoca itu. Ikuti khutbah, terus ikuti sholat dua rakaat, maka baginya gugur sholat duhurnya. Itu pendapat Imam Syafi'i. Tapi oranewe, namo orane ko makkatobbai tena curita, fala juma'ata lahu, dega juma nalolongeng. Tengkalingi, pola memang ni lakkaita. Makanya di ibu e, ko pole majjuma lakkai, tana-tanaiwi. Nitu makkatobba ambo'na. Sai, ya mua tu. Niga yero? Mua tu je. Pole massipi, biccu taunna. Aga naseng, naseng turi mua tu maccencenni. Cocok niro maccencenni, aga iyaro naseng turi mua tu. Ai, matinro iye. Na iya ko menre pakkatobba babiang adi, dena nawedding to maccurita, apalagi mappangewang masalah dui. Maderri makkatobbai tauwe bandarai murusu dui, tak boleh lagi ada urusan uang ketika khutbah, Pak. Celengan itu mestinya beredar sebelum khutbah. Saya minta maaf ini. Fa iza sa'idal khatibu ala mimbari, narekko menre pakkatobbae, fala yatakallam minkum, aja nengka mabbicara. Nabitta makkeda, "Wa may yatakallam faqad laga." Niga mabbicara berbuat sia-sia. "Wa man laga fala jum'ata lahu." Siapa yang berbuat sia-sia, tak ada Jumat baginya. Degaga, Pak, rogiki. Coba, Makanya ko tabe, iya ko makkatobbaka iya, Pak, selama ini, balala de ubacai, nappa upattamai ise katobbae. Apa de napada biasa. 10 tahun yang lalu ingerrangngi engka masigi, iyaro pabbakka duae, to? Muazzin kedua, nabaca jolo ro haddese, nappa nabettuang bicara ogi. Mungkin ustaz nadapa itu. To, tettungi jolo sebelum nabang bakka dua tauwe. Tettungi jolo sebelum menre pakkatobbae. Faiza sa'idal khatibu ala mimbari. Narekko menreni pakkatobbae ri mimbara'e, fala yatakallam minkum, aja naki nengka mabbicara, wa may yatakallam faqad laga. Nanigi-nigi mabbicara maggau sia-sia, wa man laga fala jum'ata lahu, majeppu degaga jumana lolongeng. De'ni gaga ero to, Masjid Raya sudah tidak ada, Masjid Agung sudah, Masjid Islam sudah tidak ada lagi sekarang. Makanya yang khatib mestina podangngi tauwe iyaro. Ala muqaddimai, tabaca ro haddese, banyak yang tidak paham. Iya, mapa gaku tu makkatobba nengke saliweng mappilo. Tania anak muda, tomatoa. Sillempu lalo si mimbara'e. Laku. Maccubi-cubi geji ri saliwengnge. Ongkang-ongkang kaki nappa mappilo, nappa turi nitaki. Adakku, ih, tau mettami monro lino, ih. Tania tomatoa. Tapodangngi lakketta, Bu. Idi Bapak sekalian. Kalau ada anakta itu yang sudah besar-besar, akkatenniwi, Pak. Tapabbiasai, nah, kalau bukan dari sekarang dibiasakan anak-anak, maka sampai besar begitu modelnya. Saya minta maaf ini. Ya. Jadi intinya apa? Tabe, ibadahnya Rasulullah usahakan salatnya berjamaah di masjid. Iya. Nappani we maka itu talolongan itu khasiatna ko tupuna massempajang ko masigi. Jadi, tempat menurut saya, tempat paling tepat menyelesaikan masalah adalah di masjid. Siapa yang paling banyak masalahnya, Pak? Perempuan. Toh? Apa iya wita makkunrai, namo lakkainna mi selingkuh, alena to sibuk. Magai, maprotes ki. Manessani. Mimale te lakkaitta tana tu macai. Itu. Anaknya nakal, siapa yang pusing? Ibunya, bapaknya masih merokok. Itu, Bu, makanya tabe, Bu, liu pangesiki, loki mabbere jama. Masalah semua dalam hidupnya dengan keluarganya, coba sujud mengadu pada Allah. Yang dililit utang sering datang di masjid. Yang kedua, aga lebih mele acara Nabitta selain daripada ibadahnya, akidahnya. Apa akidahnya Rasulullah? La ilaha illallah. Itu akidahnya Rasulullah. 11 taung kurang lebih Nabitta maddakwangi iro bahwa la ilaha illallah. De'gaga puang selainna Puang Allah Ta'ala. Bettuanna aga? Tabe, lisu manekki paressai. Nomoro siddi, aga tonreng millau dalle. De'to gaga laingngi tonreng millau dalle selainna Puang Allah Ta'ala. Satu. Yang kedua, millau adisingeng. De'to gaga tonreng millau adisingeng selainna Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, millau allakkaiang. Macenni masanro na mula sanro de'to pernah lakkai. Banyak terjadi, Pak, hanya orang mau kaya berubah akidah. Saya minta maaf ini. Melo mi sogi berubah akidah. Hei, sappo maji munro makkuatu. Hei, magi sewi lukkurui. Purmani te melliu to, iko Pak depa. Kedipi ko seke kurui. Pokokna sitaummi. Wih, manengka? Pokokna bannu me. Apa, iyana tu cucu tu. Kalau anggota majelis taklim sering dengar, insya Allah, biarlah saya miskin, yang penting tidak musyrik. Melomi tau engka jabatanna berubah akidah. Nauzubillah min zalik. Melo te madising, aja meno ko malasa te, Pak. Agi-agi podangngi kasi, namo serira ko nonro tu maddengi. Ko melo te madising. Di sinilah ujiannya Allah. Saya mau uji dengan sakit. Apakah mereka itu berubah akidah atau bagaimana? Itu. Makanya kalau sakit, tabe. Iya ko to malasa, boleh berobat. Toh? Berobat. Berobatnya dua cara. Pertama, berobat secara medis, tawang dottoro'e. Engka to lasa cau dottoro'e, maka jappilah dia. Wedding mo gate majjappi ustaz ka. Maneng kali nawedding. Nasaba de gare nengka najappi Nabitta, daku mawatang memang i Nabitta de nengka najappiwi, patania Ogi. To? Maneng kita dinisa bicara Ogi. Ogi memi tu makkeda jappiangengngi, iya ko Nabitta kangarai. Iqra bihaza doa. Bacakan doa ini. Tuh, ada itu sering saya sampaikan itu. Kalau ada yang sakit, padiuluki, letakkan tangan kanan, kata Rasulullah, di kepalanya. Sakit dada, di mana? Kiri kanan. Kalau kiri, mungkin itu gejala jantung, letakkan tangan kanan. Kalau perut, sakit perut, letakkan tangan kanan pada perut. Jadi, peddi wettang, okko wettangnge, peddi arota, okko aroe, peddi ulu, okkoe, peddi ati. De wissa kada kende taro ko peddi ati. Toh? Apa kata Rasulullah? Letakkan tangan kanan, iqra bismillahirrahmanirrahim salasa marrat. Maka Nabitta, bacakan bismillah tiga kali. Seterusnya, iqra a'udzu biizzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadzir. Tujuh kali. Insya Allah. Kita coba-coba nih, Pak. Kong kepeddi-peddi wettang, letakkan tangan kanan. Baca itu. Saya pernah diundang ceramah di Belawa. Sebelum ceramah diajak makan. Di tasale Belawa, lawa bale anriang. Nappa tu ya wissa wettu ero makkeda lawa balewe bale mamata pale. Wah, malunra-lunra yanre. Pura namo wanre iyaro nangnge nona pole bole mapputo wettangnge. Ni putu maccarama. Weh. Lettu natuda menre protokol, dia pernah paja. Oi, tapuwingerrangi pajjappinna Nabitta. Makkedaka jolo, "E Puang, ko tempeddingngi tereang apeddi wettangnge, Puang, tapalabe'na jolo kasi palettu agamata. Lettu pabbolaku tereang appemeng." Saya tidak tambah. Tambah. Ini pelajaran buat kita semua. Apa yang terjadi? Ubaca na pajjappinna Nabitta, langsung spontan sembuh, teppu jasakku, menreka maccarama. Walhasil lisuka, lattukumo bolae, mangaru pemeng. Tapi de umasela nasaba magi iya metto millauwi. Saya langsung ke WC, ternyata ada hikmahnya, samanna napaccingi Puang Allah Ta'ala wettangnge. Makanya ko to malasa aja tappa to mattanro-tanro we. Massempajang bawang makkasi pamaji nengka. Ih. Ih. Naciri aga walakkinna, niaga ku makke turi muri-muri. Ih, massempajang matukku, muri matukku. Ita geria diu massempajang ditu muri. Ih. Naciri lakkinna, turi muri-muri. Kewe bekku meni tu ko tomatoami, mana tu muri memang paja itu la satti di tomatoana sa, di apa ji tu matinro mutaro. Turi muri-muri, massempajang matukku, muri matukku, paji massempajangnge. Issenna lo mabbali bola benena, makkeda bali bolana ndoe cedde tedde motoro tappung aji, nasa, "He, manengka?" Nasa, "Cabana de nore bapak e laba motoro." "He, manengka?" Nasa, "Muri namoto bapak e nalari pakai ditalingi ti yase i." We, lisu pulangi laki nasa turiori ku. Artinya cerita ini, Bapak yang hadir, bahwa setiap musibah pasti ada hikmah, insya Allah. Sikoniro kapada. Iya. Depa. Tarni pale tambe cedde, ah. Persoalan akidah, Bapak yang hadir, ini penting. Kalau ada yang sampai berubah akidah, ya, selama iyaro ko majjappiki, Bapak yang hadir, baca Quran, ambil air, baca bismillah, selawat, itu tidak musyrik. Malaki wae baraka-barakaki napepinungeng tauwe, insya Allah ko minungi e, engka to pojiki, mallakaiki, inungi. Itu boleh. Jappi-jappi air itu boleh, Pak, boleh. Nasedding di majappi niga, makkeda di majappi. Nabitta lagi mappaggurangi pajjappianna. Coba, malangka pajjappianna Nabitta napau, lalenna siddi riwayat, siapa yang sakit, dibacakan doa ini, dipastikan, kata Rasulullah. Maka Nabitta, dipastikan disembuhkan penyakitnya selama penyakitnya itu bukan yang membawa mati. Iya ko tania to itu lasanna bawa mate, napajjappi Puangnge, barakka napajjappinna. Agero, bismillahirrahmanirrahim, tiga kali. Terus, "As'alullahal azim, rabbal arsyil azim, ayyasyfiyaka." Iya ko oroane ijappi. Iya ko makkunrai, "As'alullahal azim, rabbal arsyil azim, ayyasyfiyaki." Kunrai. Iya ko orane, "Ayyasyfiyaka." Ko tania makkunrai, tania to orane. De'gaga pajjappinna. De'gaga. Ini dibaca tujuh kali, insya Allah, silakan coba Bapak yang hadir. Iya. Mala engka anggota, Pak. Tisseng mo tu kapang ko mario. Napodangnga makkeda, "Ustaz, engka mato nadda buku, talepongi mukka." Lisuka pole Juppandang, leppakka manre ko Pangkep, nadda mani abuku sapiri otoe. Siladda koti-koti kasi, terri-terrini, "Wae, kamupi Ustaz," naseng. Kera ka enreni jo to lisu na, talepongi. Kamuki Puang, ke ye, agiro kakkaje sapiri nadda buku e. Kena niga senna, kakaye sa suro makkatenni koro tujunna ro. Katanya ka, katenni kere koro tujunna e. Kaya suro baca salawa, baca salawa e. Labani tu, wih, labani. Wih, hebat ni. Kepala desa. Toh? Salah. Napodangnga biasa ro makkeda, "Alhamdulillah, Ustaz, barakka'na pajjappikku, iya maneng ro pura ujappi toddo'ka wanci kepala desa." Tabe, alena podangnga. Itu, engka metto tu ya pajjappi, insyaallah. Selama iya mitu nasala ko makkeda, "Ai, menre pi ja buluna jaji sappo." Yaregi makkeda, "Ai, nini tajiro 40 taung matena, iya mamparakku." Itu sudah keliru. Kalau ambil air, bacakan bismillah, salawat dan sebagainya. Ataukah banyak yang diijazatkan oleh Ustaz Abdul Somad dengan guru-guru kita yang lain, banyak itu. Iya. Nah, jadi persoalan akidah hati-hati ki Bapak yang hadir. Jadi ko engka melo pagau, akkutanangi jolo, ko de tisseng halalana, apakah ini bukan musyrik atau tidak? Datang ziarah kubur, apakah itu musyrik? Bergantung caranya. Iya. Jangan sampai saudara, karena ada yang melanggar cara ziarah kuburnya, lantas saudara mengatakan tak boleh ziarah kubur, itu ingkarus sunnah. Hati-hati ki. Justru lebih besar konsekuensinya, ya ko engka tau de gaga nasa dalelena padahal engka, bahaya. Ko makkedaki de gaga dalelena itu. Pada itu ko terima ti makkeda, de gaga dalelena itu, iyapa nawedding napau siddi pabbicara makkeda de gaga dalelena itu, ya ko pura nabaca haddese'e 300.000. Jadi ko makkedaki de gaga dalelena itu, seakan-akan pura mani ubaca ro kitta'e. Apalagi tabe, dipagguruki. Apalagi ko makkeda, "Ustaz ini ada mengatakan engka dalelena, ustaz ini mengatakan tidak ada." Oke, kita curi. Ini patut dicurigai. Kenapa? Wedding jaji depa naruntui, iya naruntui tauwe. Iya nengka makkeda engka dalelena, jamani. Malo ke di awangnge, ammengnge, Pak, tabe, saya minta maaf. Saya ke Wajo, saya ke Soppeng, saya ke Parepare, sampaikan ini. Idi ammengnge, to? Aga pura napogau gurutta Kali Sidenreng makkeda cocok jama, jamani. Tisseng pa, panrita. Panrita menini matika gurutta Kali Sidenreng, luar biasa itu, itu ulama. Siapa yang mengatakan guru kita bukan ulama, durhaka. Hati-hati. Yaseng kitu mitau tama ranaka, lebbi pa panritae mitau natama ranaka. Iya panritae we, nallang bassikkiri'na, liwe' sarana. Ih, de namarumaka, salako, anuko, bid'ah. Tisseng moga ji ku bid'ah, makkeda bid'ah, neraka. Mega apa tu te bid'ah-bid'ah de namema. Kalau memang itu memang bid'ah, ya apa salahnya memang. Tapi ya ko engka makkeda gurutta wedding, wedding, silakan. Loka Soppeng, upadangi teko Soppeng, idi to Soppengngi aga pura napau gurutta Ki Haji Daud Ismail, akkatenni masani panrita iyatu. Loka Sengkang, idi to Sengkang, aga pura napau gurutta Saada, akkatenni masa panrita itu, 7 taung umurna gurutta Saada, napala Korangnge 7, 30 geso, 7 tahun umurnya. Gurutta Saada. Bayangkan, 14 tahun umurnya beliau memimpin salat di Masjidil Haram. Apakah kita berani mengatakan itu Saada bukan ulama? Sekarang perkembangan pesantren As'adiyah, makanya pesantren di Wajo dikatakan Pondok Pesantren As'adiyah, dari kata as'ad. Yang terakhir, aganna piaccuri Nabitta selain ibadah, akidah, akhlak. Maga ampe Nabitta, khuluquhul Quran, akhlaknya beliau ada Al-Quran. Aga ise'na Quran ampe Nabitta? Nulle biasa mo tabaca kapang tu? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Makanya tu imam malakengngi. Siapa yang baca sudah maghrib, sudah subuh, insya Allah, de namate ko tania ko bolana. Yasengngi ayat wuju ri bolana. Ternyata dibuka ise'na, wih, gurutta sengka pauwi, gurutta kega pauwi, ternyata yukkai. Aga ise'na rupa aya'e? Ampe kedona Nabitta. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Telah datang seorang rasul dari kaummu sendiri. Artinya dari kaum sendiri. Emma'na manessa Siti Aminah, ambo'na manessa yaseng Abdullah, nenena yaseng Abdul Muttalib, nene uttuna yaseng Hashim. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Magi naseng Nabitta? Makkedai sambungenna aya'e, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum." Aga ero sifat Nabitta napokko aya'e? Makkedai Puang Allah Ta'ala, iyatu Nabitta Muhammad sarana tauwe maladde napusara. Itulah Rasulullah. Amo iyami tapole lisue. Iya nengka ita bali bolata masessa namode titai, napodammi te makkeda, "We, sappo keje kasi bolata ro. Maderri kasi memang de gaga warre'na." Iya ko engka tappunnai, bawangngi siga. Itulah Rasulullah. Sarana tauwe maladde napusara. Aja tagilingi, sarana tauwe napurio. Riona tena pusara. Ih, melli te motoro, alena mangerring. Mata mulo melli helling. Ih, tu. Melo sapo, melo je pasae, paccoka, diga helling, kede kamu hellekku. Ih, sikande ni lau. Melli kulkas, lo ni maccurita. Pura ki je melli kulkas baru sapo e, kede iye ndi, magiro kede iya apa mabbuku ese. Di, ubuku 20 Pung Aji, ko matedde ta 10 ta kewi cocok ladde itu nak cocok ni. Silele dalle e. Magai nasaba sarana tauwe maladde ipusara, iyanatu sipa'na Nabitta. Sikoniro kapang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.